ในวิดีโอนี้นะคะเราจะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของหลักสูตรนะคะสำหรับน้องๆที่จะไปเรียนต่อก่อนที่จะไปเรียนมหาวิทยาลัยที่อังกฤษนะคะพี่น้อง I Study UK นะคะแล้วก็คุณแซมจาก Exeter College นะคะค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะว่าในระดับเรียนมัธยมตอนปลายของที่อังกฤษนะคะที่นู่นเราจะเรียกกันว่าเป็น Level 3 นะคะใน Level 3 ของที่ Exeter College มีอะไรบ้างค่ะเชิญฟังได้เลยค่ะ Thank you. So yes, I'm talking about obviously level 3 courses, which is for students from 16 and above, from 16 to 19. And as we mentioned, Exeter offers a wide range of different courses, and it's really important we find the right course for you. And A-levels, as we've mentioned, is the traditional university entry for the UK. It's what the majority of our UK students do, and it allows them a really good pathway into university. The courses are taught in a traditional way, in a classroom environment, and very much focused on theory and then exam testing at the end of the course. It's a very good preparation for university, and it allows you to get in-depth knowledge of 3 to 4 subjects. If you have an idea of the university course you would like to go to, they would usually tell you what sort of subjects you should be studying. So we can help you design an A-level program that would suit your progression needs. And as mentioned, you can choose 3 to 4 subjects designed to help you. We have a wide range of courses, over 35 courses, up to 38 at the moment. And as mentioned, it's exam-based with scores of A star to E, and it really allows that flexibility for students. If you don't know exactly what you want to do, you might study a maths, a business, and a social science or an art subject. Or if you really know what area you'd like to go to, you can then design your A-levels to sort of suit that university. ค่ะหลักสูตรแรกนะคะก็คือ ALevel นะคะ ALevel ค่ะเป็นหลักสูตรที่เป็นมาตรฐานของที่อังกฤษนะคะการเรียนก็จะเป็นหลักสูตรระยะเวลา2 ปีนะคะเราเลือกเรียนนะคะ 3-4 วิชาจากของที่ Exeter College นะคะมีให้เลือกนะคะ 35-38 วิชาในช่วงปีนี้นะคะแล้วการเลือกยังไงนะคะคือน้องๆอะค่ะดูก่อนว่าตอนปริญญาตรีเราอยากเลือกเรียนสาขาไหนที่มหาวิทยาลัยอะไรนะคะในมหาวิทยาลัยเขาจะบอกเลยค่ะว่าเขากำหนดว่าจะขอวิชาอะไรบ้างนะคะบางวิชาก็อาจจะกำหนดเฉพาะแค่เป็นวิชาเลขนะคะก็คือ Math นะคะหรือ English นะคะหรือบางที่อะค่ะจะกำหนดเป็นวิชาหลักสูตรเฉพาะเราก็จะใช้วิชานั้นละค่ะเป็นวิชาที่จะเรียนตอน A-level นะคะแล้วก็เกรดนะคะตอนที่เรียนเนื่องจากที่ว่าหลักสูตรนะคะเป็นหลักสูตรที่เรียนเกี่ยวกับทฤษฎีนะคะแล้วก็มีการสอบนะคะดังนั้นในระยะเวลา2 ปีอะค่ะน้องๆจะได้มีความรู้ลึกนะคะในวิชาเฉพาะนั้นๆค่ะ I also want to talk about the IB, the International Baccalaureate. It's something you might not know, but it's something also that's very, very popular. It's internationally recognised, but it's different to an A-level subject. The IB is a very challenging course. It requires a lot from our students, so only the top academic students will go on to the IB. We currently have 60 places at Exeter College at the moment, and I have 4 international students on that programme. The IB is designed in a different way to sort of challenge our students, and you study 6 subjects rather than 3 or 4 in A-level. And it's also got different tasks and different activities during the 2 years to really sort of develop the student. หลักสูตรนี้นะคะท้าทายจริงๆค่ะคือหลักสูตร IB นะคะหลักสูตรนี้เป็นที่ยอมรับนะคะของทั่วโลกค่ะมีน้องบางคนนะคะก็คือสนใจที่จะเรียน IB เพื่อจะไปต่อในยุโรปด้วยเช่นกันนะคะในที่อังกฤษเองค่ะก็รับนักเรียนที่จบจาก IB เข้าเรียนปริญญาตรีเช่นกันนะคะสำหรับ IB เหมาะกับน้องๆที่ค่อนข้างเก่งนะคะแล้วก็เพราะว่ายังไงคะเพราะว่าเราเรียนถึง6 วิชานะคะถ้าเทียบกันกับของ A-level ที่เรียนเพียง 3 หรือ 4 วิชาเท่านั้นนะคะดังนั้นนะคะตารางเวลาเรียนก็จะค่อนข้างแน่นนะคะแล้วก็มี assignment ที่ต้องทำที่หลากหลายค่ะส่วนของ IB เองนะคะณปัจจุบันค่ะที่ Exeter College นะคะรับนะคะนักเรียนอยู่ที่60 คนปัจจุบันมีนักเรียนอินเตอร์เรียนอยู่4 คนค่ะ So again, what's really important with the IB is you have to study 2 languages. For international students, English will count. They have to study and excel in traditional academic subjects. So they must do a maths, they must do a science, they must do a literature, and then they get to choose with some arts and also some societies as well.
The IB is focused on developing the whole person, so they have to do community work, they have to create an event, and it's very much about learning about helping others as well. There'll be an oral presentation, a 4,000-word exam, 4,000-word essay. So as mentioned, it's really for students that are at top level, and they are pushed with a big workload, so they're very much prepared for university. ค่ะสำหรับน้องๆที่สนใจเรียน IB ก็ต้องเตรียมพร้อมจริงๆนะคะเพราะหลักสูตรนี้ค่ะเข้มข้นมากนะคะนอกจากน้องจะเรียนเกี่ยวกับพวกทางด้านอาร์ตแล้วนะคะก็จะมีเกี่ยวกับทางพวกของ Science ด้วยนะคะมีเรียนภาษาเนี่ยค่ะสองภาษานะคะซึ่งสำหรับนักเรียนอินเตอร์นะคะเราสามารถที่จะนับภาษาอังกฤษเป็นหนึ่งในนั้นนะคะแล้วก็ไหนๆยังจะมี assignment ที่ต้องทำเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะทางของคุณแซนจาก Exeter College ก็เลยจะแนะนำว่าเหมาะสำหรับนักเรียนนะคะที่ค่อนข้างเรียนดีจริงๆค่ะSo the IB at Exeter College, there are 24 hours of timetabled lessons, and as mentioned, we do expect students to study another hour per subject per hour they've received. So it's a very, very busy week for our students. You will study obviously six subjects, and you have to do voluntary, creative, and active activities as part of your project work. The good thing is obviously you'll be a very small part of this very small group, so very small class sizes, which allows the teachers to really focus on the student needs and help them progress. Obviously last year we had 40 and now we're increasing that to 60 this year. ค่ะของที่ IB นะคะก็คือน้องๆเวลาที่เราเรียนนะคะเราเรียนทั้งหมด6วิชานะคะการเรียนก็จะเรียนทั้งหมด24ชั่วโมงนะคะเหมือนทางที่คุณแซมแนะนำก็คือเวลาที่เราเรียนนะคะจำนวนเท่าไหร่ก็แล้วแต่ที่เราเรียนที่ college เราก็จะต้องเรียนอีกเท่าตัวนะคะเตรียมตัวกับตัวเราเองอะค่ะที่บ้านด้วยนะคะหัวข้อก็คือการเรียนแล้วก็ยังจะมีกิจกรรมเสริมนะคะไม่ว่าจะเป็น voluntary นะคะก็คือเป็นกิจกรรมที่ทำอิสระนะคะเพื่อสังคมนะคะหรือว่าจะเป็นงานสร้างสรรค์นะคะแล้วก็การเรียนนะคะเป็นการเรียนเนี่ยห้องเรียนที่มีนักเรียนจำนวนน้อยนะคะแต่เราเลือกเรียนได้หลากหลายสาขาวิชาที่เรียนค่ะ And again, obviously, just said, I can't stress enough that it will be more challenging than A-level just because you have more subjects and therefore more workload. A lot of the IB is really encouraged to make you an independent student, and you will be doing coursework in groups. There will be a foreign visit where they go to practice the languages that they are studying, and the idea is that you work very closely with the year 2 students who will help you obviously progress in your year 1. And again, most of the class sizes are around about 10 students, so it's a very different environment. With our A-level classes, they tend to be about 18 to 22. ของหลักสูตรที่เรียนเนี่ยค่ะของ IB เนื่องจากว่าเน้นนะคะเป็นหลักสูตรที่คลาสไม่ได้ใหญ่มากนะคะประมาณนักเรียนก็ประมาณ10คนนะคะแล้วก็ขึ้นอยู่กับสาขาวิชาที่เราเรียนนะคะแล้วก็จะมีพี่ๆที่อยู่ใน Year 2อะค่ะมาช่วยน้องๆที่เรียนอยู่ปี 1ทำยังไงให้ผ่านปี 1ขึ้นไปได้นะคะแล้วก็อันนี้ก็คือให้โฟกัสเกี่ยวกับหัวข้อที่เราเรียนในสาขาที่แตกต่างกันเพิ่มเติมAnd finally, the other option, obviously, you have your A-levels and you have your International Baccalaureate. We also have the BTEC. The BTEC National Diplomas are a 2-year course, and they're very much gaining popularity in the UK and with our international students. They're a different approach to the A-level and to the IB because they're more focused on practical. So if you're a student that may not be so academic focused or you don't enjoy much classroom environments, these courses are really developed by industry professionals and they're focused on what's happening in the industry, your set assignments, your set projects, and instead of learning the theory, if you were studying media, you'd be tasked to make a film, make a music video, and you're really tasked on practical skills. So you're learning industry-related skills, so you can sort of move into the industry when you complete. You're assessed as you go, so there's no exams. However, your coursework, your assignments, your project work is assessed, and at the end of it, you'll get a grade.
So it's really important that you start the year very, very focused, and then you build obviously towards that at the end. ค่ะอันนี้เราก็จะมาเปรียบเทียบกันนะคะหลักสูตร BTEC กับหลักสูตร ALevel นะคะของ BTEC ข้อดีก็คือไม่ได้มีการสอบที่ตอนท้ายปีนะคะแต่การเรียนนะคะก็จะเป็นการเรียนที่เน้นในอุตสาหกรรมที่เราสนใจนะคะอย่างถ้าเราเรียนมีเดียก็คือเราจะมาทำฟิล์มนะคะทำหนังกันนะคะจะมี assignment นะคะให้ทำ coursework ให้ทำนะคะแล้วก็ยิ่งเราเริ่มเรียนเร็วอะค่ะเราก็สามารถที่จะทำตัวของ assignment นะคะตามงานเป็นหัวข้อไปได้นะคะI just wanted to explain as well, lots of people tend to think the BTEC isn't as good as the A-level, but they're just completely different. Some people enjoy studying in a classroom, they enjoy learning and they enjoy writing down. Some people really study learning by their hands, by doing activities. I myself did a BTEC and still went on to university. Universities now, when you find a course, it will tell you your A-level requirement, your IB requirement, and also your BTEC requirement. And as you can see, BTECs are scored very, very similar to an A-level. So you might receive an AAA in an A-level, and you can receive a DDD distinction in a BTEC. So they're marked in pass, merit, distinction, and you can see the UCAS points here, which will allow you to progress to university as well. ค่ะตารางนี้นะคะเป็นตารางที่มีประโยชน์ทีเดียวนะคะในการที่จะเปรียบเทียบนะคะการเรียนของ2แบบนะคะแล้วก็เป็นคะแนนที่มหาวิทยาลัยที่อังกฤษนะคะเขารับเข้าเรียนนะคะนักเรียนนะคะเรียน BTEC ก็เข้าเรียนปริญญาตรีที่ประเทศอังกฤษได้เช่นกันนะคะตอนที่เขาให้คะแนนนะคะสังเกตดูในมาร์กนะคะถ้าเป็น A-level อะค่ะก็คือจะเป็น A star ก็คือเป็นการเกรดที่ตัวอักษรนะคะที่เป็นเริ่มต้นที่เป็นตัว A นะคะแต่ถ้าเป็น BTEC ปุ๊บอะค่ะ D เขาไม่ได้เกรด D นะคะแต่คือว่าเป็น distinction นะคะแปลว่ายอดเยี่ยมนะคะหรือว่าเกียรตินิยมนะคะแล้วเขาก็จะเอาคะแนนนะคะมาบวกกันนะคะในแต่ละมหาวิทยาลัยแต่ละสาขานะคะเขาจะกำหนดค่ะว่า A-level นะคะต้องการคะแนนอย่างไรนะคะ IB คะแนนอย่างไรแล้วก็ BTEC คะแนนอย่างไรค่ะ We actually had a Thai student last year do a arts extended diploma. She received distinction star and is studying at UAL now in London. Wow, she's doing a an very art course. brilliant student. So really, really good. Finally, I just wanted to speak about the college timetables. It might be very, very different to your school timetables and what you're used to. The way that we work is starting from 9 till 4:30, and it will be obviously different lessons in those schedules. However, as mentioned, not every time would be a lesson. A-levels tend to be 6 hours per subject, and if you're studying 3, that would be 18 hours. Plus your extend, and obviously the other periods are what we expect you to do group work, to do self-study. The college has 8 libraries with study areas, so students can really sort of focus on their homework, focus on their coursework. So yeah, the timetable might be very different to what you're used to at school, where you'd be lesson. We give you sort of those 3 periods where you can study yourself and prepare for other lessons and coursework. การเรียนที่ประเทศอังกฤษนะคะสำหรับของที่ Exeter College อะค่ะเขาจะแบ่งการเรียนนะคะมีทั้งการเรียนที่เป็นการเรียนในห้องเรียนนะคะหรือว่าการเรียนที่เป็นการเรียนเพิ่มเติมนะคะโดยที่มี College เองค่ะมีห้องสมุดอะค่ะถึง8 แห่งนะคะน้องๆก็สามารถที่จะใช้เวลาที่เหลือเพิ่มเติมนะคะศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะจะเป็นการเรียนที่เรียนในห้องเรียนด้วยแล้วก็เรียนเสริมของตัวเองด้วยตารางเรียนนะคะก็จะขึ้นอยู่กับสาขาวิชาที่เราเลือกเรียนนะคะแล้วก็จะมีเวลาว่างเป็นช่วงๆนะคะเพื่อให้เราฝึกฝนนะคะแล้วก็หาความรู้เพิ่มเติมที่ห้องสมุดด้วยค่ะ And finally, I just want to give you an example of the IB. As you can see, obviously there's more subjects than because there's 6 subjects, so it means you have a busier timetable. And the BTEC course follows a similar program to the A-level, where you have study periods and lesson periods as well. จะเห็นนะคะว่าตารางเมื่อสักครู่นะคะเป็นตารางของนักเรียนเรียน IB ตารางแน่นมากๆเลยค่ะเพราะว่าสาขาวิชาที่เรียนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็สำหรับตารางนี้ก็จะเป็นตารางของนักเรียนที่เรียน BTEC นะคะก็จะเป็นตารางที่เหมาะสำหรับที่จะได้ฝึกฝนนะคะตามสาขาที่น้องๆเรียนนะคะแล้วก็ตอนนี้ค่ะเราก็จะจบเซสชันนี้นะคะไปก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแนะนำต่อนะคะเกี่ยวกับการค่าใช้จ่ายในการเรียนต่อที่ Exeter College ประเทศอังกฤษในอีกวิดีโอหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
Thank you.